lo yang rajin sang. Apa gitu lo? Betawang nyait be metakon. Dia si gue gitu pasal di lo ya. Sini gitu maksud beliau lo. Dia pemain beli main kan nulungin apa kalian kan? Wah, dinulungin karena luar anak ini lising bisa lo. Ngomong-ngomong kalau sentepuk, mungkin kabaran aja lising saja lo. Kabar dia monya-monian kan jempli. Ya, seperti yang anda lihat. Ngomong-ngomong lo bola tunangan nih. Yang tunangan, konen jadi yang lang nih. Emangnya beli bola tunangan nih kan? Jadi online masih lah tunangan. Berarti jadi beli jomblo oh, mau mitranya pidan aja. Beli lo. Ternyata beli sing idang sap aja lo. Ane pidan tuh cuma nafsu sesaat kan lo. Sebenarnya beli nak sangat demen aja lo. Men kena beli nih kan jadi nih. Kene lo. Ilo yang anten aja beli. Ah, nganten. Yang nu masuk beli, tiang konen tamat di samping tuh tiang konen siap beli. Nah, sing kenapa lo? Yang penting nganten malu. Masalah skripsi tadi belakangan tuh urus. Dan masalah tuh tiang konen siap beli. Memang nih lo, sing demen yang kan beli. Biang, namai malu. Apa kadang blur-blur lo kotokan itu sang beli itu kini. Kenten nih blur-blurnya nyayan ini nih. Nang udiang kau lo. Nera biang, ojo ino nganten jak beli murah. Anak ujang mendadak ngajak nganten panawake. Kene, ibiang nak berdua masih cuma. Menterus engken. Kene, pedalam apa ibiang cuma. Sing tega tiang oren manting, nerik. Dan tiang alih kurang aja nih kan ada oren manting aja nerik cuma. Ciceng wani perato ibu kadang cai pembantu panawake. Lemoh pungut cai ini ngajakin nganten panawake. Tahu-tahu cai ngalih kurang oren cai manting. Tuh tukang laundry aja numai ajak nganten.